Os ydych chi am eich busnes lwyddo, mae'n hanfodol eich bod yn deall pa rannoch dull marchnata sy'n gweithio a beth sydd ddim. Mae llawer o fusnesau bach yn gweithredu heb gyd-destun. Maen nhw'n treulio amser ac yn gwario arian yn datblygu gwefan, yn cynhyrchu llyfrynau, yn defnyddio cyfryngau cymdeithasol, ymgyrchoedd e-bost a rhaglenni danfon yn uniongyrchol drwy'r post heb ddim math o brofi na ffordd iawn o glymu canlyniadau a gweithgareddau penodol. Mae'r arian yn ydych chi'n ei fuddsoddi wrth farchnata eich busnes yn werthfawr. Mwyn i chi gael y gwerth mwyaf o'ch buddsoddiad, mae angen i chi brofi'r gweithgaredd cyn ei wneud. Pan fyddwch chi'n gwybod canlyniadau'r gweithgareddau marchnata unigol, gallwch ddefnyddio'r wybodaeth i wella'ch proses farchnata. Gallwch wneud penderfyniadau gwybodus hefyd ynghylch y ffordd orau o ddyrannu'ch cyllideb ar gyfer marchnata yn y dyfodol. Trwy fesur eich canlyniadau'n rheolaidd, profwyd y gallai hyn arwain at wella'r canlyniadau hyd at 5%. Y ffordd mae hyn yn gweithio yw drwy fonitro'ch canlyniadau. Rydych chi'n gofyn i'ch is-ymwybod chwilio am ffyrdd i wella'r ffactor hwnnw. Mae profi'n berthnasol i bob agwedd ar eich gwaith marchnata. Drwy wneud profion bach rhad, gallwch sicrhau bod gennych y neges fwyaf grymus bosib a'ch bod yn defnyddio'r ffordd orau o farchnata. Mae profi'ch pennawd yn lle gwych i ddechrau. Dyma enghraifft o'r gwahaniaeth y gall ei wneud. Aeth un cwmni ati i brofi 4 pennawd gwahanol ar gyfer cynnyrch colli pwysau dros gyfnod o 3 mis. Roedd cynnwys y llythyrau gwerthu yr un fath, dim ond y pennawd oedd yn wahanol ym mhob un. Dangosodd y canlyniadau fod un pennawd wedi esgorbrynu 12 gwaith nifer y gwerthiant o'i gymharu â'r pennawd y gafodd yr ymateb lleiaf. Mae hynny yn anhygoel. A dychmygwch pa wahaniaeth waith hynny i'r gwerthiant. Felly, beth allwch chi brofi? Penawdau, cynigion, pecynnau, prisiau a bonws. Efallai byddwch hyd yn oed yn ystyried profi gwahanol ffyrdd o gael pobl i gysylltu â chi. Profwch un elfen ar y tro'n unig. Defnyddiwch enillydd pob prawf fel y rheolydd a daliwch i ddefnyddio'r rheolydd nes y daw fersiwn well. Cofiwch, mae'ch gweithgaredd marchnata yn costio'r un faint i chi os yw'n arwain at 1 ymateb, 10 ymateb, 100 ymateb neu ddim ymateb o gwbl. Felly, beth am brofi'r gwahanol elfennau mwyn gwneud y mwyaf o'ch buddsoddiad?